เป็นสมถะวิปัสสนาก็ตาม ก็ต้องมาทำกันนะ ช่วงที่บวชอยู่ ถ้างั้นศาสนาไม่เจริญ Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vandāmi buddhaṃ. Me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariyaguṇaṃ sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasemāyaṃ bodhirukkhaṃ cetiyaṃ sabba me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhante bhagavā lokanāthaṃ atītaṃ me dosaṃ anāgataṃ me dosaṃ paccuppannaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Ahaṃ bhante uttarakkhito yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante dhammarakkhito yāvajīvaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante saṅgharakkhito yāvajīvaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo doso acite buddhasmiṃ pakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. Yo doso acite dhammasmiṃ pakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. Yo doso acite saṅghasmiṃ pakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. Iccevamantanamassānayyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave pativedayāmi vo bhikkhave khayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅ saṅghaṃ